Tá mé gobann seo chuirbhí seach níis buingim ansoltas. Ag breanúir daoine ága gahla duine cant as céile an termar fád ní cloisiún tú focail béla. Tá muid aontainta sas le gahad go cáiste ionta go í seála ceanan agus bhí scáfte ionta go gahala cummórtas go leir daoine tá gobar go Jóna Cumai cáiste ealaíonn seála ceanan tá glóir na dalta gobar an seo thug maréad ag David agus Cáitiní Cochlan Cairlacht cóirla chun na ngáil agus glóir chuidí daoine eagrú tá glóir daltaíonn seo cáiste gobar dún tamútri tá gahala daoine seo chuidir lingéir sa saona. An rud is fearlam faoin oireachtas an méid daoine a ecann tú i caint i nGaeilge. Na daoine bhfuil aine go ar fud na tíre seo bíon deis uair sa bliana agus theachta agus i ahan daine go bhfuil chéile agus níl rud a bhí cos leis tan atmosfér a ruas. Is bralam leir Gaeilge le Meon Eile agus Janamh Cairde nua. Ceandas na himachtaí is bharlam tá díospóir na Machléin. Can an dríochta táin agus an chóra agus an céilóra an den cultúr atá going. Aglah an bertsa, bhí sé ionach, bhí sé angrán or an rásta mé ar in mar sin riomh ma híal. An ceol, agus fégéis leis an ceol. Búch pointed an oireachtais ní hégar cos mé le go fóg. Barú, bhí sé ionach, so mé an tána bhas. De búla daoine leis an grácéine an Gaeilge agus an cacha bhíon an. Tá méid súil go hallúir leis an cabar cacáil déanacht. Bhí mé an airí agus in an rud is mó a hahanlam. Máta mé cimíoh sa fiddle sínsir chuil chéad sin bhí séúiste agus bhí me tíocha damsa sin níos loitheh chuil chéad sínsir sin fusin. Tá bheith happíos. Má chéad bhíonna sínsir in léana so tá bheith seach agus ní ársúil le dúise biche amach an seabhacha gitarras. Bhí nervs ar me go túús siú sósach. An hééis sós na hasla ceol sa chraig bí néad bí an toimad. Tá an seoig an cheabarí cracailte arachtas na Gaeilge agus an art bé cíla ar an stáite. Chunas mar a bhíon arachtas ar bhaintreamh soltas. Mór daoine ága teachta na sibh nach ró mar bhí mar hasí me se galán beidir ní ró na mílte daoine ágan mar a taine sin go sin go radínta speisialta tan sin mar célíonn sin gohfuil an rud a chléis agus gohfuil an rud glúine le teach an tasaí a bheits a Gaeilge achta sí. Is muise patsa Dan Magwari rí Harry tá an rád go deáir in man seo is Alan Harry a bheith an cercail cracailte a dart.